An hengoun-se ne chom ket a-sav e bloavezhioù 50. Memes e penn-kentañ ar bloavezhioù 60 e vez klevet atav tud kanaouennoù bet savet gant tud abalamour int bet souezhet gant darvoudoù zo. Bez eus bet e ouezoc'h a-walc'h un darvoud a-bouez d'an eizh a viz Even a bloavezh 1931. 61, 'm eus c'hoant da lavaret. Hag a zo emgann Montroulez. En dervezh-se e ouezer ket a-walc'h pet, marteze 3 000, 4000 peizant bennak, 5000 a lavar Jean Le Duff, en em vod e Montroulez, levezonet gant un den hag a n'eus bet ar galloud bras-kenañ hag a oa Alexis Gourvennec. Setu o doa tennet da e wele an is-prefed. An is-prefed eo deuet war gorf e roched abalamour n'o klevet trouz en e vurev. Lavarat a reas, met piv a zo amañ penaos e peus gellet c'hwi digeriñ an nor evit en em lakaat em flas. Setu bon, an aze zo ur ganaouenn plijus hag a zigas da soñj da traoù nevez a-walc'h zo evidon. An destenn a zo bet lakaet en istor diwar-benn departamant Penn-ar-Bed hag a zo bet en embannet gantin e dibenn ar bloavezhioù 80. Yann-Ber a zo o vont da reiñ da glevet deoc'h en pemp poz diwar-benn emgann Montroulez. Eus a Vro-Leon, Kerne, Gwened, tostait Bretoned da glevet, ar reuz savet e Montroulez gant tud dister diwar ar maez. Ne felle mui ar beizanted poaniañ hep tamm gounid ebet, na krediñ promesaoù Pariz, tromplus ha leun a dubardiz. Stanket ar ruioù stouvet mat gant mekanikoù an arat, lod a grogas hep mui bale da dennañ mein eus ar pave. Leun a gounnar er vandenn all, poulzet zo sur gant an diaoul fall, da vont betek hep nec'hamant da glask gwazañ ar gouarnamant. N'omp ket chalet ni kant Debré, drebiñ a ran hor bugale, displegit 'ta da Rochereau emaomp klask gwerzh an artichaod. Debré 'brometas war an taol sevet marc'had e Kastell-Paol hag harpañ priz ar patatez evit lakaat peoc'h e Montroulez.